Yo, Wise dja lansa algun kuza yo. N sta afrontadu ku públiku li ta manda-m boka ta fla-m, Pamodi ka sa reaji? Mi nen ka sabia, gentis! I didn't know! Nu bai, nu bai, nu bai, nu bai! Mo ki nhos sta? N sta fixe, abo? Nhos sta dretu? Ami N sta dretu, grasas a Deus. Na, dja N odja. Bon kuzinha. N txeka un kes kuza na jilera la N ten ki faze-s tanbe, mo. É cool. N ta spera ma nhos sta dretu midjor ainda. É siginti, mo ki nhos sta la na kaza? N sta ben fala un poku di kes ultimus trabadjus di meu. É mas sobri un agradesimentu di ki sobri senas ki mi N faze. Asi, N ta xinti ma mi un kuzinha disfarsadu en relason a isu, agradese pesoas. Razon ki tene li, junhu. Di 2025 lansa kel múzika li. Es asuntu é dilikadu, nton ta spera mo ta da-m un minotu bu atenson. Oh, kel É ki N sta un poku indignadu ku manera ki nos kabuverdianus nu sta infrenta situasons. Nu ben ta normaliza tudu i perde foku a asuntus ki merese apenas un minotu nos atenson. Nu prioriza palhasadas au pontu di mediukris toma konta situason. Pamodi oji. Múzika li. Bars, bars, nu bai. Ah, era nisisáriu. N gosta di kel múzika li txeu i obrigadu kada un di nhos ki partilha kel múzika li. Foi grasas a nhos ki N tive kel alkansi ki N tive. Kuzê más ki N ta fla? Di un fórma ô di otu, é tudu grasas a nhos. Asi, N ka atxa un mensajen negativu. Un mensajen negativu. Ô pesoas ta diskorda di kel múzika li. Ah, obrigadu. Nton, pratikamenti N tive uns 6 mês, junhu, ai, N pode fla pratikamenti uns 8 mês sen lansa nun múzika. N traze kel múzika li. Kabu Verdi, infilismenti N ten ki ta dau es notisia N ka se mo ku ta risebi Kabu Verdi, kulpa é ka so di pulitikus ki povu sta padesi Kabu Verdi, infilismenti dja bu mar ka tene pexi Ti metadi di bu tera dja es ka bendi Kabu Verdi, Kabu Verdi, bus kriansas dja ka Infilismenti. Kel múzika li. Kel parti bus kriansa dja ka é pa rima ku Kabu Verdi é perdi ke sta fla bus kriansa dja ka perdi. É ka éra un séna ki N tinha planiadu. N ka pensaba ma N ta torna bistiba di palhasu i N ka tinha kel múzika li planiadu. Asi, kel múzika li ka sta fazeba párti di nun planus ki N tinha en relason na múzika. Nton, du nada, N sta odjaba kel situason staba ta ta. Ta kontise na Son Visenti. Tinha un amiga ki N fla-l kuandu ki kel sena di Son Visenti staba ta kontise, N fla-l si, Abo, N sa kurti djuda Son Visenti ku kel ki N pode. E fla un kuza ki ka sai di nha agradu, ka si, Ma para, abo é di Son Visenti, ka si? Ami é di Kabu Verdi. N kre djuda-u pa djuda nos irmon di Son Visenti. E fla nau. E mostra-m mo ki ka tinha nisisidadi di faze isu. Nton, N kaba pa disidi djobe otus formas di djuda, ka si? Mas, kuandu ki sta na épuka di karnaval, N txoma-l normal pa N purgunta-l mo ki sta i tal. E fla-m ma e sta la na karnaval na Son Visenti. Es fla si, Para, bo pa kuandu ki tivi kel txuba i mortis i ka staba i bu ka kria involve, ka mostra nun interesi na involve. Gosi ki sta karnaval, bu sta kria involve. I nu sta fala di un algen ki ta rizidi na Merka. N fla, kel-li é tristi, bu sta ta ntende? Na Merka nu ten prubléma maxu, ma é ka finanseru. Wow! N pensa ma el liga pa un algen na Kabu Verdi pa el fla, ok, kel algen ta staba na Merka. God damn you, arrogant. Aham, nu bai. Ten prublémas finanseru, xa-m konta kel-la, mas e ka ka ta afeta-nu sima ta afeta na Kabu Verdi. I óras ki N odja un guardianu, pa N ka fla son Visentinhu, ta fala isu, dexa-m tristi. Nton, na na kriason di kel múzika, nómi di múzika éra Son Visenti, pa N fala sobri sénas ki sa ta pasaba na Son Visenti. Txiga un konkluzon ki N fla si, e ka so Son Visenti ki é Kabu Verdi, so Son Visenti ki ten kuzas mariadu di rilata. Ka múzika li nvês de txoma Son Visenti N sen pô-l nomi Kabu Verdi. Dipôs N fla si, i ki tal N fala di Fogu? Kuzê ki ten eradu na Fogu? Xa N fala. I kuzê ki ten ki ten eradu na Praia? Xa N fala. Kes otus ilhas N talvês mi N faze otu múzika N fala di kes otu ilha pamodi ka ta da pa faze. Tudo ka si? Ke revista Fragata tambe. Tocando o assunto sério, N fala di escritor lê, um escritor novo ki N cumpra. Só ta due um ouvido. Volta. Ya, oh, kel-li ki graça, man! Oh, kel-li ki graça, JP, porra. Nada assunto sério. Ki tal fala di Cabo Verde inteiro e da kel música li nome Cabo Verde. Como mi nka ta screve letras, ka si ami nka ten um caderno na casa. Ki N ta faze nhas letras. Ami N ka ta skrebe letras. Konsoanti N ta oja kuzas ta pasa, N ta odja, N ta lé jornal, N ta odja informasons, N ta dikora na kabesa. Ami N ka ta ba stúdiu pa N ba grava dentu nha karu mé na kaminhu di trabadju. N ta poi nha skutador, N ta grava nhas sons, N poi un beat i N grava. I axu ma pesoas ka nota ma kel beat ki N uza na kel múzika li é mesmu beat ki N uza na kel múzika li. Dimas ta dimas ka su bodji. Nos partidu mesmu merda. Sim, é mesmu beat. Pessoas ka nota. Até N tive un sena engraçado sobre pessoas fla ma PICV paga-m na kel música li. Isso assim é di bo. Bu ta pasa anu interu na kexa situason. Basta 4 anu dipos bu grita na kampanha i kala na. Es fla ma MPD tanbe pagaba mi pamodi kel música. Ya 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 yo Kel-li ki ta mata-m bro Mondange! Txeka un sena Yo mi tudu vídiu N ta kritika o MPD o PICV Ma na óra ki N sa ta kritika PICV Ki é algun kuza relasionadu ku PICV, ta ben uns militontus di PICV ta fla si, Abo bu ten raiva Francisco, abo ka gosta di Francisco, abo é MPD, MPD sa ta pagou. Un tal di Maria Antónia la ku más uns txambus la, Yo, abo é kel-li, abo é kel-la. Óra ki N ta ataka MPD, kes mesmus algens, es ka ta odja kes vídiu di meu la, es ka ta odja. Ou si es odja es ka ta komenta. Ami es ten ki komenta so ora ki N ta fala di PSV pa es koba-m pa es ameasa-m. I ora ki N ta fala di mpd, militontus di mpd, abo, abo é kontra, abo PSV sa ta pagou, di serteza Francisco sa ta pagou, bu konxe tal algen ki é amigu di Francisco i é bo ku tal algen nhos é si, nhos é fix, ka bu pai é militanti di PSV, di serteza bu pai sa ta. Pagou ku dinheru ki sa ta pagadu Não nigga Não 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 Nha pai ta hustle E ami nta hustle nigga E ora ki nta ataka e PICV MPD Em vez ki es ben papia es ta fika la Yo nhos ten ki kria vergonha na rostu go Nta fla nhos klaru go God damn Nu bai go Wise papia sora la. Kel-li ta kritikaba Janira, ki éra na kel ténpu éra Janira. Ah, i falando nisso, N kritika Janira na un múzika ki txoma Governu di Governu Disgovernadu, Ndu, di Espaço Gota d'Arte. Es expulsan di banda Dinâmicos ki mi éra vokalista. Kantu show ki N kagadu nel pamodi N kritikaba Janira, ah? Nhos fla-m tanbe. É ka só mpd no, N ta kritika geral. Manera ki sta konkoreba ma mpd paga. Nton o mi é kamalion o mi é kamalion. N ta na asuntu sériu nton N faze kel múzika. Só ki na kel múzika N ta uza un palavra txeu ki é undi sta. Undi sta kuzas ki nhos promete, undi sta kel-li, undi sta kel-la. Ó ki N faze kel kriason jeral N ta ben tra kel kodifikason undi ki pesoas ta fika ta posa intende nhas múzikas más fásil. Talvês é kel-li. Na kel dikodifikason di faze ku ki nhas múzikas bira más fásil ki rappers kriolu atxa ma N ta skrebe sinplis. Alvês N ta atxa ma kuzas más difísil na vida é kes kuzas más sinplis ki bo. Yo, facts, yo, na verdadi pa públiku intendi múzika bu ten ki kebra-l. Pamodi si for pa fala difísil dja nu ten pulítikus ki ta fala difísil pa karamba, bu sa intende? Nton, i i públiku nada ka ta intende ma el ta fla, oh, mo la sai papia, bu sa intende? I en relason a rap, bu ten ki faze múzika, rap é ka múzika di elite, el é múzika di povu, sertu? Nton, si povu ka ta intende-l, elite, ok, elite kritika-u, povu ta fika kaladu, sertu? Nton, bu pode kebra bu letra pa ser fásil di ser absorvidu, asimiladu i entendidu? Sin. I komu e ta fazeba el na un ton kuazi spoken words, agentis ta fla, kel-la é ka rap, má nes má kel-la N ta atxa ma é ignoránsia di rapá go, sinseramenti go. N faze kel-la jeral, N txiga un konkluzon undi ki N tinha ki daba el nomi undi sta. N ka sa ba paga algen pa kobra-m vídiu. 600 ou 700 dóla ou 500 dóla, N ka sabe tra kel dinheru la, pamodi kel dinheru la N ta djuda família ki N ten na Kabu Verdi. Nton N txoma nhas amigus, nu staba friu, friu, friu. Ali, axu li si sin ta da pa nota. Na filma manenti, Staba friu na kel dia, nu fika ta grava padas padas, nu ta sai na rua, nu ta grava, nu torna kaba karu, nu ta grava. So ki senas ka sa saiba di nha manera. N ka sa si nhos rapara, ta da pa nota di sin sin, ma N ka tinha parti baxu di, pamodi palhasu era un makakon, ka sin un makakon, ma kolan, N ka tinha kel baxu, N tinha so riba. I N ka uza baxu, N tinha un kalsa bistidu, ta da pa nota na vídiu ma N tene un kaxa di kalsa li na stangu li sinsin. Pamodi N ka tinha ténpu i friu ka ta pirmitiba kon ki N uzaba un makakon leggings asi. I na kel mésmu dia N txiga kaza, N idita nha vídiu. I logu dia siginti fla rapas, Yo, N sta lansa kel son li. Ate N ka tinha tinha vontadi di lansa kel son. Kel sena di oji foi senas ki N kria un 5 dia antis. Intenson mesmu undi sta é tipu ki ta fla isu é pesoa segu, purki N ta uza kel undi sta. Un algen segu ka ta sabe undi kuza sta, riferindu a povu kauverdianu. Pa mostra ma N sta segu nau tapa odju N poi kel sinal di sangi. Undi ki ta mostra ma não sta odju tapadu mas N sta segu mesmu. Ten kel ditadu antigu ki ta fla si, ka ten mas segu di kenha ki ka kre odja. Poi tudu, di tudu un poku. N fala di São Vicente, N fala di Praia, Fogo N fala mas poku. Ate tive un kuzinha di mal interpretrason i interpretason, mas isu é speradu. Ami é di Fogo, nton N ka odja-l komu ataki, ma ka ta tantu faxi. Obrigadu pa kada un di nhos, pa kada un di nhos ki partilha, obrigadu pa kada un di nhos ki identifika, obrigadu pa kada un di nhos ki komenta. Dipôs di la, tinha un asuntu pendenti ki N tinha ki rizolve, é kel múzika li. Abraão Vicente. Di protagonismu bu perdi karáter na tenta apela pa polémika Verdadi N ten ki ta dimiti Bu ten kualidadis pa vida di street Bu prioridadi sta li ta konpiti ku rappers ki ka ta lenbra nen mu izisti É mintira su fla mo sa fixi Po sai di kadia po ben djobi bifi Ma nen ka sabia Oh, kel é Sandro, é Sandro. Pamodi un feat ki Dino prometeu i nunka kontise. N xinti nesesidadi Un é pamodi dja N pasa, N ta kridita ma dja N pasa kel fazi di sa ta agrada rappers. Axu ma na nhas múzikas, si tu djobe na nha Instagram, ta odja un múzika di meu ta ataka rappers. Até ki na 2021 N opina sobri rappers. Ma nha opinion é ka opinion, pamodi opinion só é opinion, ku ta opina a favor a ses benefísiu. Rappers nunka foi foku. Rappers nunka foi foku. É ka so sobri ataki, é ka kenha ki N fala del, ma é sobri kuzas ki mi N fla. É ka mintira. Parsi ki é ka mintira, maioria di vez ta jera isu, ta jera opinions. Mi N ta odja-l komu opinions, kada kenha ten un, ami. Ya yo yo, nton, listen, i kuandu Wise kumesa ta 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 bai na niggas, principalmente kuandu e bai na Kiddie, Problema ka sta na ataka Kidy Bonz, Kidy Bonz é rapper, nigga get in the booth ta resolve kela, bu sa intende? Só ki, yo, nigga traze paperworks pa street i kela ta kaba pa bira un linxamentu públiku i tal, por exemplo, ami nka ta fazeba kela. I tanbe kuandu Batxarti, fidju di Batxarti ta parse só parti tras di kabesa, Sta sertu, ka parsi rostu, ma parsi rostu di pai. I ora ki pai bai la na skola di fidju, fidju ta gozadu ku el, Ah, bu pai ki wise koba, keli kela ki wise ataka. Nton, na kel pontu la, N fla si, Oh, yo, kela dja ta involvi familia, ta involvi fidju ki inda nen ka sta ka konxe mo ki mundu é crazy, bu sa intende? Na kes pontus la, na kuzas ki bu ten ki alvês ki ben rivela kuzas ki ningen ka sabe di rappers na net, Kela ki N fase, oh yo, that shit dangerous as fuck, bu sa intende? Ma niggas, kualker rapper é livri di fla kes kuzas la, bu sa intende? So go ki, pur izemplu, ami N ka ta fazeba. Mi si N ten un, N ta kridita ma N ten un, si algen da a favor di nha benefisiu ou nau, ki ta agrada-m ou nau, é opinion. Nton. Ya, i na kel pontu li, sta sertu, abo opinion é ka so ora ki é bu favor. Opinion é opinion. I pesoal ta kunfundi alvês opinion ku krítika. Ma é mema koiza, gentis! Si mi N sa ta da opinion sobri tal artista i N sa i N sa ta kritika kel artista, ka ker dizer ma N sa ta bai negativu. É N sa ta faze un komentáriu sobri el ki pode ser puzitivu ô negativu. Tudu é krítika. N ka ta leba a sériu asi rappers di ka nha foku a tenta atxa ma ma Cabo Verde gosi nu ka tini rappers tudu kes ki sa auto fla ses kabesa ma es é rapper ka sa kanta rap oji. Oh shit, that that shit disrespectful. Bom, YZ. Bom, txeu é. Não, não tem, não tem, não tem, não tem, não tem, não tem. É só questão de bu, de bu job lá. Agora, N ta kridita ma kes algen ki es sa ta fla la, bazikamenti é pesoas ki ses foku prinsipal éra rap, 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 rap i dipôs bai pa otus jénerus. Você entende? Agora nu nu ata obi dipôs nu ta fala. Nu tene poku, poku, poku rap na merkadu. Bu rapara ti na na kel na sena anual ki ta fazedu di CVMA, maioria di bes bu ta odja afro la komu rap. É ka mariadu, akela kenha ta faze musika ke ke faze. N ka sa kritika stilu muzikal, ma N sa fla ma nu ka tene rap. Xa fla dekadênsia ou difisiênsia di disso, kasi nu ka tene. Defisiênsia N ta aceita, ma ka tene dja é tafu. We got plenty niggas doing that shit. Tene rap. É kela. I óras ki N odja rappers ta kritika nha stilu muzikal, N ta sai, N ta odja-l normal. N ta odja so komu pesoas ki alvês ka ka sabe ô ka ten noson di kuzê ki é rap. Até N odja pesoas ta fala di rap ma é rima. Antis di di rap é kel ki es ta fla ma é, é rítimu i poezia. Antis di é rítimu i poezia, rap é mensajen i informason. Ka si ta fla ma kel ki mi N ta kanta ma é jornalismu. Ya, I got you. Continua lá. De jornalismo mesmo. Yo, e se nhos ba djobe un múzika di, di Pex, lá di trás, nhos ta odja ma bazikamenti sa ta kondiz ku kuza ki sa ta fla li. Pesoal, alvês nu ta intitula nos kabésa komu konhesedoris di tal kuza i nu ta fla, Oh, é ka si! É kasadu! Má, pera! Ka ker dizer ma é ka si so pamodi ami N ka ta faze asi, bu sa intende? Rap é ten un difinison jeral, ago, bo bu ta skodje bu midjor manera di faze-l. Nu, nu, nu pode ben li pa tras nu ta panhaba rapaz di Olanda ku rapaz di Merka ki ta kantaba, na, rapaz di Olanda i dipos rapaz di Merka ben kanta, ben kumesa ta kanta na Bitizuki. I nos nunka nu dexa di odja Djedje komu rapper, mesmu sabendu ma nu ten xis niggas ki ta fla rap é kanta na kel tipu beat li i da kel tipu di flow li, bu sa intendi? É jornalismo. Jornalista wise. Nton, N tive ki faze kel múzika li, não pa brother li, mas pa konsiensializa Jovens sta na mesmu situason. Dipôs disu, N tive ki lansa kel múzika li i N ka ta fla ma é un di kes midjóris tracks ki N faze es anu, pamodi N gosta di kes otus más txeu. Úniku kuza ki N ten ki di fala sobri kel múzika li é ma N ka ta faze kes tipu di múzika li, N ka sta faze kes tipu di múzika li, N ka sta ben faze kes tipu di múzika li. N ka gosta, ta fla si, N ka gosta di kes tipu di múzika li pamodi kel séna li é más. Nah nigga, xa noia broda. De vez em quando bu ten ki drop some shit like that nigga. Xa noia man. Nu bai go. Ego é kenha ki é más bom. Ka. Yo, rap ten tudu a ver ku ego, ku ken ki é más bom. Rap ten a ver ku ego trip. Bu sa intende? Kela ta faze parti tanbe. Kre kompitison. I ten un kuza ki N ten ki pruveita li, ki ki N sta li sin sin pa N fla rappers. Brother, ami N ka nhos kompitison. Bu sa ta intende? N ka kre kompiti ku nhos. El axa ma mi un sena ki inda ka sta klaru. Ami N ka kre konpiti ku nhos. Ami nha sena é otu. Ami nha sena é ka nhos nau. Anhos é u di menus di nha preokupason. Ami N ta atxa ma rappers ki ka gosta di mi, anos nu ten un lugar di fala. É ka na redi sosial, é na múzika. Bu ka gosta di mi, bu ka ta kurti kuzas ki N ta faze, faze múzika bu fala di mi. Yow, un pauza li sin, un pauza li sin, pesoal. Yow, rapper. Xa-m fla un kuza. Spera otu momentu bu ataka Wise. Infelizmenti, kel é un dika ki N ten pa N da pa bo. Dja N fala isu ku várius algens i tal, má pesoal odja, bu ta da Wise uma na ku lirical, bu ten xansi di perde simé. Pamodi? Wise sta na se momentum. Wise sta na kel pontu undi ki algen di 5 anu ku algen di di 90 anu sa ta kurti kel rapazinhu ki sta na net ta faze kes tipu di revoluson la. Bu intende? Nton nes mumentu li é super prigu pa bo. Pamodi? Bu ta ataka-l, bu ta fla-l, Kel-li, kel-la, kel-la, kel-li, kel-li, kel-la, kel-la, kel-li, kel-la. Wise si kre ben ku un son ta koba-u sima ke fla si, sima ke laba-u rostu ku agu kotóta. Públiku skese ma Wise ben ta koba. Públiku skese ma Wise ben ta koba fedi ma langon ben, bu sa intendi? Públiku txiga kaga nisu i públiku txiga odja kualker algen, kualker un di kes niggas ki ataka Wise ultimamenti li, dja es kumesa ta perde, un pamodi es ka ben ku ku múzika bars a altura, I dos, pamodi públiku dja staba ku un favoritu, bu sa intende? Dexa di ser bakan, dexa di lansa múzika óra ki algen sta na se momentu. É kel kuza, oh, kel rapper li só ke sta na se momentu ki N ataka-l, N ta txoma atenson. Ma nigga, you gotta, bu ten ki susti kel bara ki bu ta toma tanbe di volta, bu sa intende? I, wise. El e sa ta ben bu riba p'e machuka-u na kualker sentidu i kel-la ta faze parti di dis e disrispeta-u na kualker sentidu, bu sa intende? Nton, si bu ka kre ben panha uma vergonha gosi li, arma txil. Ago, si bu sa konfianti, bai, bai, N ta fla-u klaru, bai, bai la. Bai ma, bai, bai na jugular, bai na kau ki bu ta da un dentada ki yo sai ma niga ta sangra, bu sa intendi? Kau ben ku kes. fofuras ki rapaz ben ku el. I i ami, ami é fã di Sandro, mi n'gosta di Sandro dimás. Ma, abo bu ten ataka un algen ki sta ku AKM, machine gun, kel-li kel-la, ku korona na boka, so e kuspiu bu panha korona, bu ta ben solta baras asi ku el? Na nega, na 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 na. Bro, paralelu, boka garrafa, boka bedju, tudu kuza, bu sa intende? É si ki ta benu na diss, man, na go. Sin atxa ma ten kabimentu, ma ma u ki bu fla rialmenti debe leba-m a rifleti, ka si? N ta rifleti. Sin atxa ma u ki bu ten di fla mi debe leba-m a risponde, N ta risponde. Mas, anhos é u di ménus, anhos é ka nha preokupason. Suma isu N dexa ben klaru, en relason a rima, kes sénas la, Rap vira tão pobre. Zinhas pa justifika. Antes di tudo nhos lembra sena lê mensagem, informason. É por isso ki hoje em dia Xan fala ku nhos sobre kel sena li. Hoje em dia tem rappers ki é rei di bom ta atxa ma divia staba mas kes rappers es é tão preocupado ku prova ma es é mas bom di ki otus rappers es é tão egocêntrico. Es sta preokupadu ku Wise, JS, ku Young G, pesoas ki nen ka sa inporta ku nhos. Es ta skese du ki é más inportanti, informason. Si bus múzikas ka sa ta obidu i bu ta konsidera bu kabésa bon, pesoas ta konsidera-u bon, nton bu ta txiga konkluzon di bu ta konsidera bu kabésa bon. Má toma kel-li kómu un konsedju. Bu ta konsidera bu kabésa bon i tudu Pesoas, rappers, tudu ta txeu bom ku ka sa susedi. Problema ka sta na mensajeru ki é bo, problema sta na mensajen. Nton bu ten ki kumesa konpu bus mensajens. Certo? Eh rapaz! Mamari fala yo! Top! Sa cool N curti han! Mas é ka punchline, speedy flow, trocadilhos, é ka é ka kela não. Pamodi? Speedy flow, punchline, trocadilhos, nha mai ka ta intende. Bu ka sa ben fla tanbe mo ka sa kanta pa nha mai. Un kriansa ka ta intende. Nton bu rap é so pa un kamada? Pa kamada idosa no, pa kamada juvenil no, pamo jovens ka sa kre, jovens ka sa importa, jovens. Bon, é, na verdadi bu pode faze son pa so, so pa un kamada, bu sa intende? Bu pode kria so bu nixu i faze foka so la, ok? Gosi sa importa ku balon ku xixi. Nton prublema sta na mensajen. É ka pamodi bu ten kel ku mensajen fraku no. Pobre, talvez kela ki é palavra sertu. Konpo mensajen, traze uns mensajens forti i bo é si bu musika ka ta obidu. Prublema sta na mensajen, nau na bo ki é mensajeru. É pur isu ki nunka N ka ta odja nhos komu konpitison. N ta atxa nhos tudu un eselenti rapper. Dja N sabe ken ki es sa fla li sin. Atxa simplesmenti nhos teni foku mariadu na odja rappers di riba komu alvu pa nhos atira, ta kaba pa da tiru na nhos pe. Nhos ta skese di mensajen ki é más inportanti. É pur isu nhos ta fla, Oh, el é ka ta rima, el é ka ten flow. É kel-la. Dia ki nhos txiga kel konkluzon la, nhos ta susede. É kel-la ki é xavi. En relason a un beju di rap kriolu ki ta sta sénpri ta xatia-m kabésa. Axu ki é punga, algun kuza si. Ataka un algen ki nu atxa ma ka ten kapasidadi di revida é fásil. Nu ser más umildi. Un dumingu abensuadu pa nos tudu. Kel-li ken ki fla? Konsedju ki N ten pa bo, si bu sta karenti, kunpra un gatu, un katxor, bu dexa-m Kunpra un gatu, un katxor, un hamster. Foka na otus kuza, man. Ami N ka sta give a fuck pa bo. Ami N ka se inporta ku bo, nen si bu izisti. Voltandu a kel múzika li. Meste so 4 minotu pa N prova rapaz m'é kenha M'é di fogu, m'é di burkan, su ka intendi N ta dizenha N teni ódiu, N teni fastiu di nho sima ki N sa prenha So ki foi 19 gestason pa N konstrui un karera Rappers ki ta bota-m piada N ka ta liga N fla ma si es ka fla nha nomi N ka ta briga Den balenti ki nha frenti es ta gixi Falta di argumentu es fla ma N ka ta rima. Parti más dodu di kel múzika li é kel-li. Bifi so ku nha kabesa ki falta-m konpiti. Kel múzika li é foi isensial nau pa mostra rappers ou agrada rappers, dja N faze kel múzika li mutu txeu. N ka gosta di kel stilu di múzika li, até ki N ten munti di kel stilu di múzika li. Ross, kel é publisidadi pa bo, xa na Ross un publisidadi li. Kel brother li e ta grava. Si nhos meste bon gravason na bon presu, nhos kontakta-l. E ta bai ti ki txiga na nhos kaza e ta grava. Pa un semana Merka un di kes senas ki nu ta infrenta txeu é studiu pa nu grava. Rapaz ka profisional, rapaz ka pontual. Ka profisional ta fla tudu. Pa mi é un di kes ki N ta akonselhaba nhos. Xarau pa Dino antis di tudu pa partisipa na kel otu son. Kel-li ki é Dino. Yo, é Dino ki ta faze kes cyphers real pa real, kes tudu kes cyphers. Inclusive ta ben sai un cypher, ta ben sai un react di un cypher. Ti na N ka odja pa N pode filma. Shout out pa rapaz di real pa real geral. Wise, nu teni músicas na caminho, aquel des dia li N teni só música fudido. É Yo, si. Xanoia é, Xanoia, lansa-l, é pa li, lansa-l, monengue, lansa-l, lansa-l, lansa-l. N ben faze un sena ki nunka N faze, ki é diferenti. Mês ki ta kumesa, tudu sexta-fera N ta lansa un son. É kel-la. Obrigadu pa kada un di nhos ki odja kel vídiu li di kumesu pa fin. Ta da pa tudu rappers ki ta rizidi na Merka. Tudu sexta-fera. Ka skese di subskreve na nha Facebook, na nha Instagram ô na nha YouTube. Xa N fla un sena li. YouTube, kel YouTube li. Subskreve pamodi N tene videoclip ta ben. Txau pa tudu nhos, N kre nhos txeu. Guys. Vai, vai da costa na txon, me. Yo, ayo, Miquel Graça. Dos dia N ta panha-l. Ma yo, txeka un sena. Un ora ki N sa ta fla nigga pa ka ataka Wise gosi, N ka sa fla pa bu xinti medu, ma un nigga ka pode ten medu. Ningen, ningen, bu sa intende? Ma, nigga, Si bu bua na mar, bu ten ki sabe ma mar é agua, ma bu ten ki sabe nada, ma pode ten pedra, ma pode ten moreia, ma pode ten pulfu, ma pode ten tubaron, ma pode ten baleia, ma pode ten tudu kuza, bu sa intende? Bai konsienti ma é ka na pisina xeiu di agu ku bua, ma ten tudu kuza la, monengue, xei, porra, ta brinka i para di txora txeu. Ago, voltandu pa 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 sena, tudu Tudu sexta-fera un son, ma omi nsei ma tinha un son pa saíba li, ma pa ivita uns sertus konflitus la pa un kuza ka sufoká kel otu, rapaz para, Wise ka lansa, ma ok, nu ta spera. One love, é nos.